sini bubagrano logiri na bagai tai sini laiboma sini future no kaham khlaina bagai oro tini jotono phaijak ang bo belai kha tongthokjak tai sung puitu khlayo o chabao sung kaplaying nai tini norno gan thaisar sap khana nai o gan ni bisingtei sung muitu khlai na musungo agi silai bai point choba khlaika sini sengkrak rok phia chobao kaplaying manlia tabok pai thangni jorabo sung bobagrani logi thansani chobao oro jotono phaijak o thansani chobao le sung kaplaying na nangsinai abon bagino nogo thui tongnai rok nogo asugui tongnai rok tabuk phano oino bosongno logiri tongnai rok phaibai di norbo phaibai sidi norno phaibai sidi hinai sung sana bagino tini o gan e bisingte sing norno moito khlai na musungo o gan bo srijang mani belaino sekang je choba khlai ne rongno simani bongni gan tikhe norno taisa moito khlai sung khabai khobai norno rihino phaidi o 9 din matro 9 din 16 tarik jorno thansang di tai bisi kok salia tabung no sung sabe khana sinai okay Jai mati prahano Bogai ta thang di ta kubu kuro Ajai mati prahano Bogai ta thang di ta kubu kuro Ajai mati prahano Ya phakor bani jotno thansangge bubagrai ya baya romai ta khubu khubai choba khlai nai chung jo to ya baya romai ta khubu khubai choba khlai nai chung jo to bogai ta thang di ta khubu khuro achai mati prahano Bogai ta thang di ta khubu khuro Ajai mati prahano thansa bubagra sung kaplaying nai ta hote ko song sung kaplaying nai mokoli mukti yoro bokhan mukti Thang tong sa choba ya kaya sago thui tong sa ya ti sa ya bosong ni yomung chung re nai bogai ta thang di ta khubu khuro achai mati prahano bogai ta thang di ta khubu khuro Ajai mati prahano Choba no yomung Choba no paitha Choba no renai Bosong ni yomung Choba no yomung Choba no paitha Choba no renai Bosong ni yomung Bogai ta thang di ta khubu khuro Ajai mati prahano Bogai ta thang di ta khubu khuro
acai mati prahano Pogai ta thang di ta khubu khuro acai mati prahano Hambai Pogita thangni ta hukte bukhurok acai mati prahano Oha khorok busuk sini bagai langmar khas khorok busuk sini bagai thei rekha ta hukte bukhok Oha chiri khoi ka boi tongo Oha chiri khogoi mukti khiklai tongo sini bagai sabo thei ya tongka sabo langmar ya tongka abon bagai ta pok de last fight sung kaplai makhlai nai bubagrano logi marnai 23 phunugri nai sung sini lai pumamo suiri nai sung sini Greater Tipraland Jessica Bantu banai hambai ta hukte bukhuk song